On l'appelle chez nous Canignon. On le surnomme aussi Woody, le courageux, l'intrépide. Lui, c'est notre vaillant garçon. C'est notre héros national. Il est devenu une légende et est entré vivant et beau au panthéon des immortels. On parle de lui avec fierté. On parlera de lui avec frisson, comme celui qui a pu lever face aux blancs envahisseurs la tête haute hardiment. Il a su résister à son charme et a bravé sa furie destructrice pour rester égal à lui-même. Pauvre hier, devenu grand roi, il s'est forgé un esprit de fer pour ne pas s'écarter de son destin. Mais il a su garder une oreille attentive pour son peuple, pour sa patrie et pour sa race. Il n'a eu qu'une seule obsession, faire respecter sa souveraineté. C'est cela le Canignon. C'est cela être un Canignon. Savoir regarder droit devant soi, les yeux rivés sur sa destinée, tel Ulysse attaché au mât. Sur les flots de Messine, il est resté imperturbable aux sirènes qui n'ont pu le détourner. Il aime aller jusqu'au bout dans ses certitudes intérieures comme dans ses rudes combats. Face à l'adversité dominante, il refuse d'abdiquer honteusement et assume au risque de sa vie ses voies et ses chemins pour le salut de son peuple. C'est cela la vie du Canignon. Il ne fuit pas le danger, ni ne trahit, ni ne souille, ni le fanion national pour ses plaisirs solitaires, ni l'honneur de la République en s'agenouillant devant le blanc du simple fait qu'il soit blanc, ne répondant que de ses mordants. Cette posture jugée orgueilleuse lui a valu un assaut meurtrier. Des obus ont rasé son logis sacré. L'intention était de l'anéantir ou de le ramollir, lui le lion, pour en faire une gazelle fébrile. Fait prisonnier puis déporté, il reste notre Canignon. Oui, il est et demeure notre héros, porteur de notre espérance. Il est la voie nouvelle de notre race, vers de nouveaux horizons de liberté. Aussi serons-nous toujours liés à lui, car il est anticipation de la rupture. L'ordre néocolonial bientôt sera détruit, le capital oppressant supprimé à jamais. Lazare Kofi Kofi.